Kozh 'vez lâr gant an dud pe korr pe kozh c'hoazh met ne cheñch ket kalz a draoù pa ver kozh ne ver ket yaouank. 'Blam da se ez eus hon tad hag hon tad-kozh hag ur vamm hag ur vamm-gozh. A-wechoù memes e vez kavet tud hag a zo yaouank ha kozh, paotred yaouank kozh 'vel lâret outo met 'benn ar fin n'int ket ken yaouank na ken kozh, n'int ket dimet ha setu tout. Un dra bennak kozh n'eo ket un dra bennak kozh-kozh atav. Un dra bennak kozh zo un dra ne servij ket mui. Setu ma oto kozh ha setu ma oto nevez. Gwechall 'voe gwechall. Gwechall-gozh zo koshoc'h c'hoazh, met n'eo ket kozh-Noe na koshoc'h 'vez ar bae 'vel ma vez lâret e Bro-Vigoudenn. Ale, chomomp ket pelloc'h da gontañ kaoz war kaoz 'vin ket yaouankoc'h morse.